Haleluyas. Zoo siab cov me phooj ywg, hnub no kuv tseem muaj lub sij hawm rov qab los coj peb sawv daws mus nyeem txiv Yahweh txoj lus ua ke rau hnub no thiab es zoo siab tos txais nej txhua tus na. Hnub no kuv yuav coj peb mus saib ib nqe uas nws zoo heev thiab tseem ceeb kawg nkaus rau koj thiab kuv peb cov uas los ntseeg tus Tswv uas tsim ntuj tsim ntiaj teb no, los paub nws los ntseeg nws, thiab nws lees yuav peb ua nws cov me nyuam, yog ib qho uas zoo heev rau peb na. Peb yuav mus saib ua ke nyob rau ntawm phau ntawv Efexus tshooj 2 nqe 11 mus hais li no hais tias, cov neeg Yudais hu nej cov uas yog lwm haiv neeg hais tias, cov uas tsis ua kev cai txiav. Lawv hu nej li ntawd rau qhov lawv yeej hu lawv hais tias lawv yog cov uas ua kev cai txiav. Txoj kev cai txiav ntawd yog yam uas neeg txhais tes ua rau cov txiv neej lub cev. Nej cov uas yog lwm haiv neeg, nej yuav tsum nco ntsoov hais tias yav nram ntej nej nyob nrug deb Yahshua Mexiyas, nej yeej yog lwm haiv neeg, tsis yog cov uas txiv Yahweh xaiv cia lawm. Nej yeej tsis muaj feem tau txiv Yahweh tej lus cog tseg uas nws cog rau nws haiv neeg. Nej nyob hauv ntiaj teb no, nej tsis muaj chaw cia siab thiab nej tsis paub txiv Yahweh. Haleluyas. Cov neeg Yudais, lawv yeej ib txwm hu peb cov uas yog lwm haiv neeg hais tias peb yog cov neeg uas tsis ua kev cai txiav, neeg tsis dawb tsis huv. Kom peb cov uas yog lwm haiv neeg, peb yuav tsum nco ntsoov hais tias peb yeej tsis yog haiv neeg uas txiv Yahweh xaiv tseg los ua nws cov me nyuam. Txiv Yahweh tsuas xaiv tib haiv neeg uas yog cov neeg Yixalayees, nws thiaj xaiv cov ntawd los ua nws cov me nyuam thiab cov ntawd thiaj yog cov uas muaj feem yuav tau nws tej koob hmoov, yuav tau tej lus uas nws cog tseg lawm rau Anplahas lawm. Koj thiab kuv peb mus rau txhua haiv neeg uas tsis yog haiv neeg Yixalayees, peb puav leej yog lwm haiv neeg tag nrho uas tsis muaj feem yuav tau nws tej koob hmoov. Yav nram ntej nej nyob nrug deb Yahshua Mexiyas no na, nej yeej yog lwm haiv neeg, nej tsis yog cov neeg uas txiv Yahweh xaiv cia lawm. Nim no peb tau los nrog cov neeg Yixalayees lossis cov neeg Yixalayees koom ib tug tswv thiab los nrog lawv koom yuav tau tej koob hmoov uas lawv tus tswv uas yog Yahweh foom tseg rau lawv lawm. Twb yog vim muaj txiv Yahweh leej tub uas yog tus Cawmseej Yahshua Mexiyas, peb thiaj li tau los nrog txiv Yahweh sib raug zoo thiab thiaj muaj kev cia siab hais tias tom ntej no peb yuav tau tej koob hmoov uas nws cog lus tseg rau nws haiv neeg Yixalayees lossis nws cov me nyuam na. Peb saib ntxiv mus, nws tias, nej nyob hauv ntiaj teb no, nej tsis muaj chaw cia siab thiab nej tsis paub tus Tswv uas yog Yahweh. Tiam sis nim no nej cov uas yav nram ntej nej nyob nrug deb, nej twb los nrog Yahshua Mexiyas koom ib txoj sia lawm. Haleluyas. Vim Yahshua Mexiyas tuag theej nej lub txhoj, txiv Yahweh thiaj li coj nej los cuag nws. Zoo kawg nkaus li na. Haleluyas. Peb yuav tsum nco ntsoov hais tias peb txhua tus uas yog neeg txawv teb chaws es tsis yog txiv Yahweh haiv neeg, tsis yog cov neeg Yixalayees, peb yuav tsum nco ntsoov hais tias qhov uas peb tau los nrog tus Tswv uas yog Yahweh sib raug zoo twb yog vim muaj Yahshua Mexiyas. peb thiaj tau los nrog tus Tswv uas yog Yahweh sib raug zoo. Yog li ntawd peb yuav tsum ua li cas? Peb yuav tsum saib taus cov neeg Ixayees, peb yuav tsum hwm lawv, peb yuav tsum saib taus lawv. Peb saib ntxiv mus hais tias, rau qhov Yahshua Mashiach twb los ua rau cov neeg Yudais thiab lwm haiv neeg ua ib pab nyob sib haum xeeb lawm. Nws los rhuav sab phab ntsa uas kem nruab nrab kom ob tog ua yeeb ncuab. Haleluyas. Yahshua Mashiach nws los rhuav sab phab ntsa uas kem hauv nruab nrab uas ua rau ob tog ua yeeb ncuab ntawd, nws los rhuav sab phab ntsa ntawd tawm kom peb tau los nrog cov neeg Ixayees ua phooj ywg. Qhov ntawd yog ib qho uas zoo kawg nkaus na. Yog Yahshua Mashiach tsis los ces peb yeej niaj hnub nim no ces koj thiab kuv peb mus rau lwm haiv neeg huv tib si, peb puav leej yog txiv Yahweh cov yeeb ncuab xwb. Tiam sis peb zoo siab qhov uas Yahshua Mashiach los. Tos kuv hais tias peb yuav tsum saib taus cov neeg Ixayees thiab hwm lawv. Txoj koob hmoov uas nim no peb cia siab hais tias peb yuav tau no, nws tsis yog koj thiab kuv peb li, nws tsis yog neeg es txawv teb chaws li. Nws yog los ntawm cov neeg Ixayees los. Yog li ntawd, peb los muaj feem los tau nrog lawv koom ib tug tswv, lawv tus tswv yog Yahweh, lawv tus cawm seej yog Yahshua. Peb yuav tsum saib taus qhov uas Yahshua los rhuav sab phab ntsa ntawd, peb thiaj li tau los nrog lawv sib raug zoo, los nrog lawv muaj feem koom lawv tus tswv uas yog Yahweh. Yog li ntawd peb yuav tsum saib taus lawv txoj kev ntseeg lossis txoj kev cai ntseeg uas los ntawm lawv los twb yog vim muaj Yahshua los peb thiaj li muaj feem tau los nrog lawv koom lawv tus tswv na. Nws rhuav cov neeg Yudais txoj kev cai, tsis hais tej lus sam hwm thiab tej lus txwv. Nws ua li ntawd twb yog vim nws tsim ib co neeg tshiab tawm hauv ob haiv neeg ntawd los nrog nws koom ib txoj sia kom sawv daws nyob sib haum xeeb. Haleluyas. Nws rhuav cov neeg Yudais txoj cai. Txoj cai ntawd yog txoj zoo li cas? Cov neeg Yudais txoj cai yog txoj cai uas nruj heev. Thiab tej lus uas sam hwm, tej lus txwv, tej lus txwv thiab txoj cai. Tej lus txwv yog thaum ub txiv Yahweh yeej txwv kiag lawm hais tias kom nws cov me nyuam uas yog cov neeg Ixayees ntawd, thaum lawv tau mus nyob lub teb chaws uas nws foom koob hmoov rau lawv, es muaj txiv hmab txiv ntoo, muaj roj txiv ntseej, muaj noj muaj haus lawm, kom lawv yuav tsum mloog nws lus. Lawv tsis txhob pub lawv tej tub tej ntxhais mus yuav lwm haiv neeg tej tub tej ntxhais. Txiv Yahweh yeej txwv tsis pub txiv Yahweh haiv neeg lossis nws cov me nyuam uas nws xaiv cia lawm nrog lwm haiv neeg sab nraud ua phooj ywg tau hlo li. Vim rau qhov lwm haiv neeg sab nraud yog cov neeg uas txiv Yahweh yeej ib txwm tsis xaiv lawv, yeej cia lawv mus pe tej mlom tej dab tim tswv uas tsis yog txiv Yahweh. Txiv Yahweh tsuas xaiv tib haiv neeg uas yog cov neeg Ixayees coj los ua nws haiv neeg tshwj xeeb rau ntawm nws xwb. Yog li ntawd nws thiaj li txwv tu nrho tsis pub kom nws cov me nyuam yuav tso lawv tej tub tej ntxhais mus yuav lwm haiv neeg coj los ua poj ua sev. Yog lawv cia ua li ntawd, lawv tej me tub me nyuam yuav mus nrog lwm haiv neeg mus pe lawv tej dab tej mlom, lawv tej dab tej qhua sab nraud tas lawm. Yuav ua rau txiv Yahweh chim siab, tsis haum txiv Yahweh siab. No yog txoj kev cai thiab tej lus txwv na, los rhuav cov neeg Yudais txoj kev cai. Txoj kev cai no yog ib txoj kev cai uas nruj heev uas cov neeg Yudais yeej ib txwm ua tsis tau. Txawm yog lawv yeej hu peb cov uas yog neeg txawv teb chaws hais tias peb yog cov neeg uas tsis ua kev cai txiav, lawv yog cov neeg ua kev cai txiav raws li txiv Yahweh txoj lus cog tseg lawv thiaj dawb huv. Los Yahshua los rhuav cov neeg Yudais txoj kev cai nruj thiab pab tsis tau kom, txawm yog nruj npaum ntawd los yeej pab tsis tau kom cov neeg Yudais no ua tau neeg zoo thiab dawb huv ncaj ncees rau ntawm txiv Yahweh. Yog li ntawd, Yahshua thiaj los rhuav txoj kev cai ntawd, thiab los rhuav tej lus txwv, thiab los rhuav sab phab ntsa ua ke ntawm cov neeg Yudais thiab ntawm peb cov uas yog lwm haiv neeg, kom peb tsis txhob los ua tau no ib pab ib pawg lossis ua tau phooj ywg ua ke, thiab rhuav sab phab ntsa ua ke ntawm peb thiab txiv Yahweh. Yog muaj tus Cawmseej Yahshua los rhuav na, peb thiaj tau los cuag tus Tswv uas yog txiv Yahweh uas tsim ib puas tsav yam no. Yog li ntawd peb, thaum peb tau los no muaj feem los ua txiv Yahweh cov me nyuam lawm, peb yuav tsum saib tau hwm cov neeg Israel tus Tswv uas yog Yahweh, thiab peb yuav tsum saib tau thiab hwm tus Cawmseej uas Yahshua uas yog txiv Yahweh leej tub. Peb tsis txhob mos nws txheej. Twb yog muaj nws, peb thiaj li muaj feem los ua txiv Yahweh cov me nyuam, los nrog nws sib raug zoo, los nrog nws cov me nyuam uas yog cov neeg Israel ua phooj ywg. Yog li ntawd peb yuav tsum hwm thiab saib taus txiv Yahweh thiab nws leej tub uas yog Yahshua. Niaj hnub nim no, tej zaum kuv hais li no nej yuav xav hais tias ua cas kuv ho hais li ntawd. Niaj hnub nim no yeej tsis muaj leej twg yuav muab siab rau los nrhiav qhov tseeb hais tias tus Tswv tsim ntiaj teb no nws yog tus hu li cas tiag, tus Cawmseej yog tus hu li cas tiag, kom peb paub tseeb hais tias tus Tswv uas tsim ntiaj teb no, nws tsis yog koj thiab kuv peb tus Tswv, nws tsis yog lwm haiv neeg uas yog neeg txawv teb txawv chaw lossis lwm haiv neeg tus Tswv, nws yog cov neeg Israel tus Tswv. Peb los nrog lawv koom lawv tus Tswv, yog li ntawd lawv tus Tswv yog Yahweh, peb yuav tsum nrog lawv hu thiab pe hawm thiab ntseeg thiab hwm thiab nav thwm thiab hais tias tus Tswv no yeej yog Yahweh tiag, thiab los nrog lawv koom tus Cawmseej Yahshua uas yog txiv Yahweh leej tub. Peb yuav tsum lees yuav nws ua peb tus Cawmseej. Niaj hnub nim no feem coob cov ntseeg, lawv xav hais tias lawv ntseeg lawv yuav tau tej koob hmoov uas tus Tswv uas tsim ib puas tsav yam no npaj tseg lawv rau nws haiv neeg lossis rau yawm koob Anplaham. Sawv daws puav leej cia siab li ntawd, tiam sis qhov tseem ceeb txoj koob hmoov lossis tej uas yuav tau ntawd yog los ntawm yawm koob Anplaham tus Tswv. Sawv daws twb tsis no nav thwm lub npe uas Yahweh thiab twb tsis hwm thiab twb tsis los pe hawm, twb tsis lees yuav, thiab twb tsis lees yuav nws leej tub uas yog Yahshua. Yog li ntawd nej tig rov qab los xav seb zoo li cas. Puas muaj feem thiab puas yuav tau tej koob hmoov lossis tej lus sam hwm lossis tej uas txiv Yahweh cog tseg lawm? Puas yuav tau? Nej tig rov qab los xav na. Peb saib ntxiv mus nyob rau ntawm nqe 16 hais tias, Yahshua Mashiyas los tuag saum tus ntoo ntsia tes, rhuav ob pab ntawd txoj kev sib ntxub, kom nws coj tau lawv los ua ib pab, thiab coj lawv rov qab los cuag tus Tswv uas yog Yahweh. Yog zoo li ntawd, Yahshua Mashiyas thiaj los qhia txoj moo zoo uas hais txog txoj kev sib haum xeeb rau sawv daws. Tsis hais nej cov uas yog lwm haiv neeg uas nyob nruj deb tus Tswv uas yog Yahweh, thiab rau cov neeg Yudais uas nyob ze nws. Vim li ntawd peb txhua tus uas ntseeg Yahshua Mashiyas, tsis hais cov neeg Yudais los yog, lwm haiv neeg los yog, peb mus cuag tau Yahweh tus uas yog Leej Txiv, rau qhov peb puav leej koom txiv Yahweh tib tug ntsuj plig xwb. Haleluyas. Zoo kawg nkaus li ntawd na, zoo kawg nkaus li. Twb yog vim muaj Yahshua Mashiyas los tuag saum tus ntoo ntsia tes, los rhuav ob pab neeg ntawd txoj kev sib ntxub, los rhuav tshem txoj kev sib ntxub, daim phab ntsa uas kem ntawm peb thiab txiv Yahweh haiv neeg uas yog cov neeg Yixalayees thiab ntawm txiv Yahweh, kom nws thiaj li coj tau ob pab neeg ntawd los ua ib pab los cuag txiv Yahweh. Zoo kawg nkaus li. Txoj lus hnub no uas kuv muab coj rau peb saib ntawm no, sob lus no yog ib sob lus uas zoo kawg nkaus, uas tsim nyog peb txhua tus xav, tsim nyog peb txhua tus rov qab los ua tib zoo saib seb peb pom xeeb los ntseeg no, peb ntseeg tau tus Tswv uas yog lawm los tsis tau yog. Tsim nyog peb txhua tus yuav tsum tig rov qab los xav zoo zoo na rau ntawm peb txoj kev ntseeg na. Nqe 18 tias, vim li ntawd peb txhua tus uas ntseeg Yahshua Mashiyas, tsis hais cov neeg Yudais los yog lwm haiv neeg los yog, peb mus cuag tau tus Tswv Yahweh uas yog Leej Txiv, rau qhov peb puav leej koom tus Tswv uas yog Yahweh tib tug ntsuj plig xwb. Yog li ntawd nim no nej cov uas yog lwm haiv neeg, nej tsis yog lwm haiv neeg lawm, thiab tsis yog cov neeg uas tuaj ua qhua nyob. Nej muaj cai ib yam nkaus li txiv Yahweh haiv neeg, thiab nej yog txiv Yahweh tsev neeg. Haleluyas. Zoo kawg nkaus li, tseem ceeb kawg nkaus li rau txhua leej txhua tus uas los lees yuav Yahshua Mashiyas ua lawv tus cawm seej, ua nej tus cawm seej, ua peb tus cawm seej, mas peb thiaj li yuav muaj feem no los ua txiv Yahweh haiv neeg, lossis los ua txiv Yahweh tsev neeg no na. Peb yuav tsum los lees yuav tus Tswv uas tsim lub ntuj lub ntiaj teb uas yog Yahweh, uas yog cov neeg Yixalayees tus Tswv, ua peb tus Tswv, thiab peb yuav tsum los lees yuav Txiv Yahweh Leej Tub uas yog tus Cawmseej Yahshua los ua koj thiab kuv peb tus Cawmseej, kom peb thiaj muaj feem los nrog cov neeg Yixalayees koom tib tug Tswv, koom ua ib tse neeg, thiab koom tib tug ntsuj plig los ntawm Txiv Yahweh. Tsis yog peb yuav lam tau lam mus muab ib lub npe tom tej coj los hu es peb yuav qhuas qab qhuas tsau hais tias lwm hnub peb yuav tau tej koob hmoov uas Anplahas tus Tswv twb foom tseg lossis cog lus tseg rau Anplahas lawm. Tsis yog li ntawd ib zaug li. Nco ntsoov hais tias txoj koob hmoov uas sawv daws cia cia siab tom ntej no yuav tau ntawd yog los ntawm Anplahas tus Tswv lossis los ntawm cov neeg Yixalayees tus Tswv. Yog li ntawd, peb yuav xav tau tej ntawd peb yuav tsum los nrog lawv koom lawv txoj kev ntseeg thiab koom lawv tus Tswv, koom tib tug ntsuj plig, koom tib txoj kev ntseeg, koom tib tug Tswv, koom tib tug Cawmseej, koom tib txoj sia, mas peb thiaj li yuav muaj feem tau tej uas Txiv Yahweh cog lus tseg ntawd na. Nej niaj hnub nyeem Txiv Yahweh txoj lus, nej tsis ua tib zoo saib, nej thiaj tsis pom txog tej nqe no uas nws zoo kawg nkaus li. Nej yuav tsum tig rov qab mus saib seb tus Tswv uas koj tab tom ntseeg lossis kuv tab tom ntseeg no yog tus hu li cas, tus Tswv no yog leej twg tus Tswv. Nco ntsoov, muaj tib tug Tswv uas tsim lub ntuj lub ntiaj teb ntawm no nkaus xwb, tsis muaj pes tsawg tus Tswv. Hmoob yeej tsis muaj Hmoob ib tug Tswv. Cov neeg Yixalayees nws yeej tsis muaj nws ib tug Tswv. Cov neeg tawv dawb nws yeej tsis muaj nws ib tug Tswv. Peb txhua tus, txhua haiv neeg nyob hauv lub qab ntuj no, peb puav leej yog los koom tib tug Tswv los ntawm cov neeg Yixalayees xwb. Kom peb yuav tsum nco ntsoov li ntawd. Ntxiv mus nyob rau nqe 20 hais tias, Txiv Yahweh muab nej los ua rau saum tej ncej uas cov tub txib thiab cov xib hwb cev Txiv Yahweh lus muab txhos cia lawm. Yahshua Mashiyas yog tus ncej tas. Yahshua yog tus txheem lub tsev ntawd khov kho thiab yog tus uas ua lub tsev ntawd tiav log ua lub tuam tsev pub rau ua Txiv Yahweh tug. Mloog lo lus no kom, lub ntsiab lus no thiab lo lus no kom tog tog lossis mloog kom no tob tob kom tseem ceeb rau ntawm ib tug ntseeg na. Tus Tswv uas yog Yahweh, nws muab nej coj los ua rau saum cov ncej uas yog cov xib hwb thiab cov tub txib uas cev Txiv Yahweh lus twb sau cia lawm. Cov ncej ntawd yog dab tsi? Cov ncej uas no coj los ua lub tsev ntawd na. Yahshua yog tus ncej tas, Yahshua yog tus ncej uas khov khov txheem lub tsev ntawd kom khov khov. Peb Hmoob ua tsev mas nws pheej muaj tus ncej nyob hauv nruab nrab hauv lub plawv tsev ntawd mas Hmoob hu ua tus ncej tas no. Yog Hmoob ua, Hmoob cia li muaj plaub tug ncej nyob plaub ceg kaum tsev xwb, mus rau cov qhab cov ruv saud xwb ces nws tsis khov, ces yuav tsum tau ua ib tug ncej loj loj nyob hauv nruab nrab hauv lub plawv tsev hauv tuaj mus txheem lub tsev kom khov khov. Ces Hmoob thiaj li muab piv hais tias, Hmoob txhais lus, txhais phau lus muaj sia no thiaj li muab piv hais tias Yahshua yog tus ncej tas uas txheem lub tsev ntawd kom khov khov, thiab ua kom lub tsev ntawd tiav log ua ib lub tsev uas pub rau Txiv Yahweh ua Txiv Yahweh tug. Yahshua yog Txiv Yahweh leej tub uas nws xa los hauv ntiaj teb no los ua neeg ntiaj teb tus cawm seej, los ua zoo nkaus li tus ncej uas los txheem hauv lub tsev ntawd kom nws khov khov. Yog li ntawd, txhua tus tib neeg uas los ntseeg, los lees yuav tus Tswv uas yog Yahweh thiab los lees yuav nws leej tub uas yog Yahshua, ces yog txiv Yahweh muab coj los ua rau saum cov ncej uas nws cov xib hwb uas cev nws lus lossis cov tub txib uas cev nws lus twb muab sau cia hauv tej ntaub ntawv tseg cia lawm. Tej ncej uas txheem lub tuam tsev ntawd yog txiv Yahweh txoj lus uas muaj sia nyob mus ib txhis. Yahshua yog tus uas ncej uas txheem lub tsev ntawd kom khov khov pub rau txiv Yahweh. Peb txhua tus uas los ntseeg, los koom tib tug Tswv uas yog cov neeg Ixayees tus Tswv, peb zoo ib yam nkaus li tej uas yuav coj los vov rau ntawm lub tsev ntawd, coj los ua rau saum lub tsev saud pub rau txiv Yahweh. Haleluyas. Yog li ntawd hnub no peb yuav tsum los saib seb peb txoj kev ntseeg nws puas lawv ib yam li cov neeg Ixayees txoj kev ntseeg. Lo lus peb txawm yuav hais txawv, peb yog Hmoob peb hais lus Hmoob, cov neeg Meskas lawv hais lus Meskas, lwm haiv neeg uas txawv lus Thaib lus Nplog, lawv yog Thaib yog Nplog lawv hais lawv hom lus, neeg dab tsi nws hais nws hom lus. Tiam sis ntawm lub npe peb puav leej hais tib lub. Lub npe nws tsis pauv, nws tsis hloov, nws tsis txawv. Lub npe nws tsis muaj kam txhais. Cov lus mas thiaj li yuav tsum txhais hais tias lawv hais li ntawd es yog li cas, txhais kom peb to taub, txhais ua peb hom lus. Tiam sis lub npe nws tsis muaj qhov txhais tau hais tias yuav txhais los kom peb paub hais tias nws lub npe yog hais li cas. Lub npe ces yog lub npe xwb, Yahweh ces yog Yahweh xwb, Yahshua ces yog Yahshua xwb. Txhua haiv neeg hauv qab ntuj no yuav los koom tau rau saum lub tsev, yuav es coj los vov rau saum lub tsev, ua kom tiav log ib lub tsev pub rau tus Tswv uas yog Yahweh, yuav los koom tau ua ib lub tsev li ntawd. Kom nej paub tias ua ib lub lawm xwb, tsis yog ob peb lub. Yog li ntawd peb txhua tus, peb tig rov qab los xav qhov no, peb puas los koom tau nrog lawv ua ib lub tsev, vov lub tsev ntawd kom tiav, lossis peb puas yog txhua yam uas nyob rau ntawm lub tsev ntawd, ua lub tsev ntawd tiav log? Yahshua yog tus ncej uas txheem lub tsev ntawd khov khov. Yahshua yog tus uas los rhuav sab phab ntsa uas kem ntawm peb thiab cov neeg Ixayees thiab txiv Yahweh es ua yeeb ncuab ntawd tawm, kom peb tau los nrog lawv sib raug zoo, nrog tus Tswv uas yog Yahweh sib raug zoo ua nws cov me nyuam. Yahshua yog tus uas los txheem lub tsev ntawd kom khov khov, los ua txoj kev ntseeg ntawd tiav log kom khov kho. Peb txhua tus uas los ntseeg, peb zoo li tej uas nqa tuaj vov tuaj xov rau. Peb yuav tsum yog ib hom, yog ib hom lossis yog ib tug lossis zoo ib yam, mas peb thiaj hu tau tias yog ib lub no na, ib lub lossis koom tau ua ke. Peb saib ntxiv nqe 22 tias, txiv Yahweh tab tom muab nej cov thiab lwm cov txhua tus uas nrog Yahshua Mashiyas koom ib txoj sia los ua ib lub tsev rau txiv Yahweh tus ntsuj plig nyob. Haleluyas. Zoo kawg nkaus li. Txiv Yahweh tab tom muab lwm haiv neeg lossis txhua tus uas los koom ua ke ntseeg Yahshua Mashiach coj los ua ib lub tsev pub rau txiv Yahweh tus Ntsuj Plig nyob no na. Haleluyas, zoo kawg nkaus li. Yog peb los koom tau ib lub tsev lossis koom tau ib tug tswv lawm, peb txhua tus txoj kev ntseeg yuav tsum zoo ib yam. Peb yuav tsum ntseeg lawv tus tswv uas yog Yahweh thiab ntseeg lawv tus cawm seej uas yog Yahshua. Ua txoj kev cai raus dej ib yam li lawv ua, ua txoj kev cai yug dua tshiab los ntawm tus Ntsuj Plig ib yam li lawv ua. Yahshua yog tus ncej uas txheem lub tsev ntawd kom khov khov. Yahshua yog tus uas hais tias peb yuav tsum tau los yug dua tshiab ntawm dej thiab ntawm tus Ntsuj Plig, thiaj li yuav tau ua txiv Yahweh cov me nyuam. Yahshua yog tus uas txiv Yahweh yeej txaus siab hlo tso 100 tsav yam rau nws, thiab ntseeg hais tias nws yuav ua tau tes num tiav log pub rau txiv Yahweh. Yog li ntawd, txiv Yahweh thiaj tso Yahshua los ua neeg ntiaj teb tus cawm seej. Yahshua los ua txoj kev los rhawv tsim nws txoj kev cai tshiab lossis txoj kev ntseeg tshiab. Txhua tus tib neeg uas yuav mus ua tau txiv Yahweh cov me nyuam yuav tsum yog los ntawm Yahshua los, lees yuav Yahshua ua lawv tus cawm seej, ua peb tus cawm seej, ua li txiv Yahweh lo lus cog tseg, ua li tej lus uas Yahshua tau hais. Yahshua kom ua li cas peb yuav tsum ua li ntawd, vim rau qhov Yahshua yog tus txuas tau siav rau ntawm txiv Yahweh. Yog peb los txuas siav rau ntawm Yahshua, peb thiaj li yuav muaj feem ua txiv Yahweh cov me nyuam thiab koom tib tug ntsuj plig uas yog los ntawm tus Tswv uas yog Yahweh. Haleluyas, zoo kawg nkaus li na. Peb mus saib ib nqe ntxiv thiab. Nyob rau ntawm no uas, nyob rau ntawm phau ntawv Loos na, nyob rau ntawm phau ntawv Loos, phau ntawv Loos tshooj 2, phau ntawv Loos tshooj 11 na, phau ntawv Loos tshooj 11 nqe 17 hais tias, Txiv Yahweh muab tsob ntoo nyeg tej ceg tus puav lov pov tseg. Txiv Yahweh muab tsob ntoo ntseej qus tus puav ceg los txuas rau tsob nyeg. Nej cov uas yog lwm haiv neeg, nej zoo ib yam nkaus li tsob ntoo ntseej qus ntawd. Nim no nej tau tej dej uas tsob ntoo ntseej nyeg nqus tuaj yug nej. Cov neeg Yudais zoo ib yam li tsob ntoo ntseej nyeg. Yog li ntawd, nej tsis txhob saib tsis taus tej ceg ntoo uas txiv Yahweh twb muab lov pov tseg lawm. Nej tsis txhob khav kiag li, rau qhov nej tsuas yog cov ceg xwb, tsis yog ceg nqus dej yug cag, tiam sis yog cag nqus dej yug ceg. Haleluyas. Peb cov uas yog lwm haiv neeg huv tib si, peb zoo ib yam nkaus li tus ceg ntoo ntseej qus uas txiv Yahweh muab coj los txuas rau ntawm tsob ntoo nyeg ntawd xwb. Tus Tswv uas yog Yahweh, nws twb muaj peev xwm muab cov ceg ntoo nyeg ntawd lov pov tseg, es nws muab tus ceg ntoo ntseej qus coj los txuas rau xwb. Tsis yog hais tias cov ceg yuav nqus dej tuaj mus yug cov cag, tiam sis yog cov cag thiaj li nqus dej yug cov ceg. Peb yog tus ceg xwb, Peb ciaj sia yog vim muaj cov cag nqus dej tuaj yug cov ceg ntoo ntawd thiaj ciaj sia. Qhov uas peb tau los ua txiv Yahweh cov me nyuam, nws lees yuav peb twb yog vim no los ntawm cov neeg Yixalayees, twb yog vim lawv tsis mloog lus, lawv tawv ncauj thiab lawv tsis ua li txiv Yahweh hais tseg rau lawv. Yog li ntawd txiv Yahweh thiaj muab lawv tshem tawm ib yam li cov ceg ntoo uas muab lov tawm, es cia muab tus puav ceg qus coj los txua rau, es cov dej uas los yug kom cov ceg ntawd ciaj sia ces yog los ntawm cov cag thiab tsob ntoo nyeg ntawd los mus. Cov cag, tus cag yog los ntawm Yahshua. Cov ceg yog cov neeg Yixalayees. Yog li ntawd, yog peb tau los koom cov neeg Yixalayees txoj koob hmoov lawm, thiab txiv Yahweh lees yuav peb lawm, peb yuav tsum ceev faj, peb tsis txhob cia siab hais tias peb mas hmoov zoo kawg nkaus li. Yog peb ua li txiv Yahweh hais, peb ua li Yahshua hais, peb mloog nws lus, peb lees yuav nws ua peb tus Tswv, peb mloog nws lus, peb ua li nws hais, mas peb thiaj li yuav tau cov dej uas los ntawm cov cag ntawd tuaj yug rau tus ceg ntoo ntawd thiaj li yuav ciaj sia tau na. Txiv Yahweh twb muaj peev xwm muab tsob ntoo nyeg ntawd cov ceg lov pov tseg tau. Yog li ntawd peb yog tus ceg ntoo qus xwb. Txiv Yahweh yuav muab peb lov pov tseg hnub twg los yeej tau. Tus ceg ntoo nyeg, luag twb tsis khuv xim, luag twb muab lov pov tseg tau. Yog li ntawd tus ntoo qus, tus ceg ntoo qus xwb, luag haj yam tsis khuv xim. Ib yam nkaus li niaj hnub nim no peb noob neej, yog koj yog ib tug me nyuam uas luag saws sab nraud los ua me nyuam xwb, coj los tu los ua me nyuam xwb, luag yeej muaj luag ib pab me nyuam uas luag yug, luag tus uas luag yug luag yeej hlub tshaj. Txawm yog luag tus uas luag yug ntawd nws tub nkeeg, nws tsis ua noj ua haus, tsis pab luag los luag yeej hlub tshaj. Koj yog tus uas luag saws sab nraud los, koj yog tus khwv tshaj plaws li, nyob nruab liaj nruab teb, tsis tau so, tsis tau zoo ib daim hnav, tsis tau zoo ib diav noj, khwv tas hnub tas hmo. Luag txib ncab mus ncab, txib nkhaus mus nkhaus, luag hais li cas ua li ntawd, mas luag thiaj nyuam qhuav hlub koj thiab pub rau koj noj koj haus thiab nyuam qhuav hlub koj na, lees koj na. Nco ntsoov hais tias peb zoo li tus ntawd, peb tsis yog luag tus me nyuam uas luag yug. Peb noob neej ces piv zoo li ntawd. Yog li ntawd, txiv Yahweh nws yeej ib txwm tsis suav peb cov uas yog neeg txawv teb chaws thiab tsis xaiv peb. Qhov uas nim no peb tau los nrog cov neeg Yixalayees sib raug zoo thiab los ua txiv Yahweh cov me nyuam ib yam li lawv, twb yog vim muaj Yahshua Mashiyas uas yog txiv Yahweh leej tub. Txiv Yahweh saib rau ntawm nws, peb los ntseeg nws thiab peb los ua li nws hais, peb mloog nws lus, peb ua li nws hais. Txiv Yahweh saib rau ntawm nws, txiv Yahweh thiaj lees yuav peb na. Yog li ntawd, hnub no kom peb yuav tsum paub hais tias peb zoo li tus me nyuam uas luag saws los xwb. Peb yuav tsum ua zoo tshaj plaws, mloog lus tshaj plaws, hwm luag tshaj plaws, teev tiam luag tshaj plaws mas luag thiaj li pom peb zoo os. Nws zoo li ntawd. Txoj kev ntseeg los tib yam. Peb los nrog cov neeg Yixalayees koom ib tug tswv xwb, peb yuav tsum hwm lawv tus tswv, pe hawm lawv tus tswv, mloog lawv tus tswv lus, ua txhua yam li lawv tus tswv hais. Peb thiaj li yuav muaj feem los ua tus Tswv ntawd cov me nyuam. Yog li ntawd hnub no kuv muab txiv Yahweh txoj lus coj los rau peb sib cog kawm li no xwb, es ntseeg thiab cia siab hais tias txoj lus hnub no, txawm yog kuv hais tom ntej tom qab los thov txiv Yahweh tus ntsuj plig txhab txhais txoj lus hnub no rau txhua tus uas tau los hnov no, kom nej yuav to taub txoj lus hnub no thiab. Es ua nej sawv daws tsaug rau nej lub sij hawm nawb mog, es peb mam sib ntsib dua lwm zaus.